lahar kasolai mani pungo tabok tik duita time kha duita tamani yagulo jeng result mani mangkha aro tenti kamini lukorok boroni lahar no rosalai mani mangpili boroni santai boroni manthai no kaham respon mani no o lahar no borok rosalai kha lukorok logebo o andari no nai mathar modal bodongo borok manage khai tongo kabangma malkhungrok kesabui tongkha yang ongklogo fainai tai busango fainai rok bahino malkhung kabangma tamningke highway route nibago yang Telimora Sampoknogor thangmani lahar tai Omorpur Udaipur thangmani lahar thik kesarono tentui kamiwo tabo construction cholai tongo samung o samung tangthai tangma thayono lukorok lahar kasolai mani bini phungni siming tabok duita tamani jora ona brok o brono lahar no rasaina halaikha sar bini to ni andaro ni PS andaro ini om pini PS bena sar nama om pini andar no kema seswani angka seswa out ni berbota seswa PS ni na nang to seswa PS ni ngai or jaga lukorok lahar kasma thayo phaiboi phungni siming atan siming tabok dipotik duita tami duita na je malkhung bai thanglai sokhanya rok kasai tongbai kha jamui tongkhai da yang final baino Telimora ni om ongkor yang Sampoknogor final rok yang Udaipur Omorpur ni yang final rok lahar kabangma kasai tongbai kha malkhung rok bai mone kuno kebeng mara pa kuno bahai jaram na je phaile jo kasone kuno kebeng le krai kebeng le krai ta kha jodi nu rugi tugi janai ko onka song pas khai rota ka rugi ru phaiga phaiga koita rugi phaiga ambulance phaiga par khai roka emne abo te kebeng kuno krai kuno gulo te krai saram amne bo or jaga bro lahar kasma thayo nangbo phung siming kok maknawi nang or tabuk sing jora nang tong bro bai logre bai bahai bro ni man thai sok thai rok tam respond man na tam sana mo jong ham de la sa ang chama ko bong sana ang sung ke je bong je respond man thai dong na man thang je bong je khotik mo problem man thang je gulo osubidra bor man thang o bhai ngani saung na kuno kebeng mara terina kuno incident nang marok yang thanglai sokhanya rok malkhung abor blok la kre snam kre eta ang tong bojata kuna blok kre ekdom fusion solkya tangkaba oi ambulance ne koita phakya koita rugi phakya abo song pas kre ka porbo pas kre ka Kasih ngobrol sama tentang kamu no ini je semua problem solve kayaknya ini je tabok je high authority khusus level asuk kamu mana rak kau revi tanggal lukur bayi malai bayi enggak lukur bayi malai bayi nih brok manik ha bro ini lahar buk rosalai ha kamu numai yang kan brok
tei bu pisang lahar ka sonai tei bu ono soba song khone hmani nok le bom hai nang le tam san mu jong mono abole tangmo jin to thos bong ka soni joni mi ya hei diba bong jidi cholong na ungthung jama thai manteng apa siak lek dok sar pai tang ni sin moro de an bong ke san inspector wa kire borna dok ham